Yes, ma'am. Okay. So as it was having numerical part and as well as theoretical part important, so that we have intentionally have taken that point slowly. So today we will discuss the assignment questions and MCQs related to that chapter, and then we will start with the third chapter, that is AM transmitter. Okay. So we will discuss first the assignment questions and MCQs. Okay, just wait. I will open that. Okay. So if you see in the assignment, all of you are able to see the screen? Yes, ma'am. Okay. So actually there are three sets in the assignment. You might have observed in first assignment also A, B, C. तर ते तीन सेट त्याच्या डिफिकल्टी लेवलवरून पडलेले आहेत ऍक्च्युली ए बी आणि सी असे तीन सेट दोज आर defined based on the difficulty level of that particular question. Okay, so that you don't see currently as you have to solve all the questions whatever are there in the each set. Okay, so we will discuss it one by one. So first question it is state and explain different sources of noise. So what is that question and what will be the answer? See, just we will discuss for which question what you are supposed to write, how much should be the description, and what is expected for that particular marks. आता याची जर आपण mark range बघितली तर based on this chapter the questions are asked for 4 marks, 5 marks or 6 marks. आता जो current question paperचा pattern आहे त्याच्यामध्ये मोस्टली 8 मार्काला क्वेश्चन शक्यतो विचारले जात नाहीत. Okay, so mostly the range of the questions is for 4 marks, 5 marks and 6 marks. Okay, so based on that you have to write answer. Now you can at this stage at least you can decide for the same question. आता for example हा question जर तुम्हाला 4 मार्काला विचारला असेल state and explain different sources of noise. If this question is asked for 4 marks, how much answer you are supposed to write? For 5 marks, how much answer you are supposed to write? And for 6 marks, how much answer you are supposed to write? So are you able to at least decide that? आता तुमच्याकडे सगळ्या नोट्स आहेत, डिस्क्रिप्शन आहे, असाइनमेंट मध्ये लिहिताना तुम्ही सगळं व्यवस्थित लिहा. पण तो क्वेश्चन जर 4 मार्काला विचारला तर ऑब्व्हियसली दॅट डिस्क्रिप्शन विल बी समवॉट लेस नो, बिकॉज इन एक्झाम द टाइम मॅनेजमेंट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट पॅरामीटर. आपल्याला सगळे येत आहे म्हणून तुम्ही 4 मार्काच्या क्वेश्चनलाही सगळेच आन्सर लिहित बसला म्हणजे इन डिटेल, then it will be very problematic for you to have the proper time management in your exam. Okay, so what you do basically based on the weightage of that particular question, how much you have to write that you decide first. Okay, and then you start writing answer for that particular question. आणि एक कॉमन मेथड असते बघा, कुठलाही क्वेश्चन असेल स्पेसिफिकली कम्युनिकेशन रिलेटेड मी सांगते, त्याच्यामध्ये आता फॉर एक्झाम्पल AM ट्रान्समीटर विचारलं तुम्हाला किंवा इफ द क्वेश्चन इज आस्क्ड एक्सप्लेन द डिफरंट मॉड्युलेशन मेथड्स, इन दॅट डोंट राईट इन द पॅरेग्राफ. पहिलं स्टार्टचं आन्सर पॅरेग्राफमध्ये लिहू नका. ॲट स्टार्ट यू राईट द क्लासिफिकेशन चार्ट. लाईक इनिशियली मी दाखवलं होतं तुम्हाला क्लासिफिकेशन चार्ट. मॉड्युलेशनचे 2 टाईप आहेत, अनालॉग डिजिटल. मग अनालॉगमध्ये परत कुठले सब टाईप आहेत, डिजिटलमध्ये कुठले सब टाईप आहेत. सो इफ यू आर writing that kind of chart, that is going to save your time in the exam because your writing will be reduced. तुम्ही जर टॅब्युलर फॉर्म मध्ये किंवा चार्टच्या फॉर्म मध्ये एखादं क्लासिफिकेशन दाखवलं तर त्याचं एक्सप्लेनेशन थोडंसं तुमचं लिखाण त्याचं कमी होतं. सो इन दॅट वे यू हॅव टू प्रेफर. आता फॉर एक्झाम्पल हिअर ऑल्सो एक्सप्लेन, स्टेट अँड एक्सप्लेन द डिफरंट सोर्सेस ऑफ नॉईज. आता डिफरंट सोर्सेस ऑफ नॉईज लिहायचे तुम्हाला, म्हणजेच काय लिहायचं आन्सर याचा? What answer you are supposed to write for this question? Now you can discuss. Type of source. Sources of noise म्हणजेच काय? It is nothing but types of noise. Source. So there are 2 types of noise, internal and external. मग तो जो External. आपण classification chart बघितलेला आहे. So in classification chart we have seen that. So if I will just check if it is opening, otherwise already it is there with you. क्लासिफिकेशन मध्ये आहे ते. हे बघा, हा चार्ट तुम्ही लिहा. टाइप्स ऑफ नॉइज, इंटरनल अँड एक्सटर्नल. अगेन यू राईट हिअर ॲटमॉस्फेरिक, एक्स्ट्रा टेरेस्ट्रियल,
एक्स्ट्रा टेरिस्ट्रियल मधले परत 2 पॉईंट आहेत सोलर आणि कॉस्मिक. सो इफ यू आर रायटिंग दिस चार्ट ॲट स्टार्ट that will make clear to that particular examiner that you are clear with that particular concept. मग हे चार्टच्या ऐवजी जर तुम्ही आधीच थेरी नुसते डिस्क्रिप्शन मध्ये लिहित बसला तर इट इज डिफिकल्ट टू जज. चार्ट कसं आहे, just by looking to that chart only once it can understand or it can be understood that how much is the knowledge about that particular student. Okay, not applicable for this question. But for every question, suppose तुम्हाला विचारलं की what are the different types of analog modulation, कुठले आहेत analog modulation चे type? What are the types of analog modulation? Not related with this chapter. Generally, I am asking. Modulation, over modulation, under modulation. See, again you are making the confusion. Only in one thing you are making confusion. Analog Amplitude modulation. phase Yes, modulation, amplitude modulation, and frequency modulation. बेसिक मॉड्युलेशन, अॅनालॉग मॉड्युलेशन टाईप म्हणलं की हे 3 टाईप आहेत, AM, FM आणि PM. आणि तुम्ही जे आधी सांगितलं ओव्हर मॉड्युलेशन, अंडर मॉड्युलेशन, दॅट इज रिलेटेड विथ ओनली अँप्लिट्यूड मॉड्युलेशन. लाईक दॅट यू आर सपोज टू राईट द आन्सर्स इन द एक्झाम. मग आता याच्यामध्ये काय करायचं, ह्या पर्टिक्युलर क्वेश्चन मध्ये पहिल्यांदा लिहायचं देर आर मेनली 2 टाइप्स ऑफ क्लासिफिकेशन ऑफ नॉइज, इंटरनल, एक्सटर्नल. तो चार्ट काढा and after that you write one by one. आता जर हा 4 mark, if this question is asked for 4 marks, you can write any 2 types of noise in detail. म्हणजे मग तुम्ही नुसतं noises विचारलंय, they have not specified whether you have to write internal or external noise. In that case you can write any type of noise. In exam I am saying, in assignment you have to write all the types in detail. पण जर एक्झाम मध्ये विचारलं नुसतं नॉइज विचारलं तर यू हॅव चॉईस, यू कॅन राईट आयदर एक्सटर्नल नॉइज और यू कॅन राईट द इंटरनल नॉइज. देयर इज नो एनी प्रॉब्लेम. ओके, सो वन बाय वन यू राईट. हां, मी तेच सांगते, असाइनमेंट मध्ये सगळे लिहा. कारण आता इथं बघा नेक्स्ट एक क्वेश्चन आहे. काही स्टुडंट्सने मला विचारलं होतं की रिपीट लिहायचे का. आता हे 2 क्वेश्चन बघा तुम्ही. क्वेश्चन नंबर 1 काय आहे, स्टेट अँड एक्सप्लेन डिफरंट सोर्सेस ऑफ नॉइज. आता इथं जर तुम्ही सगळं इन डिटेल लिहिलं की नॉइजचे 2 टाइप्स आहेत, इंटरनल, एक्सटर्नल, अँड इफ यू आर रायटिंग 2 टाइप्स इन डिटेल, अगेन यू नीड नॉट टू राईट दिस क्वेश्चन, एक्सप्लेन द इंटरनल अँड एक्सटर्नल नॉइज. हा जर व्यवस्थित लिहिला तर तुम्ही हा परत लिहायची गरज नाही. जस्ट यू कॅन राईट दिस क्वेश्चन इन द असाइनमेंट अँड यू कॅन राईट अँड द सेम आन्सर इज एक्सप्लेन इन द क्वेश्चन नंबर 1. पण इथंही डिटेल लिहायचं, हा इक्वेशन स्किप करायचा आणि इथे इन डिटेल लिहायचं नाही. दॅट यू डोंट नो. लक्षात येते का काय सांगते मी. त्यातच तुम्ही इंटरनल एक्सटर्नल व्यवस्थित कव्हर करा. त्या केसमध्ये हा क्वेश्चन नाही लिहिला तरी चालेल. बट हिअर यू हॅव टू राईट इन डिटेल ऑल द पॉईंट्स. इथं परत स्किप करायचं नाही कुठलाच पॉईंट. ओके, इट इज क्लिअर. असे काही क्वेश्चन्स आहेत ज्याचे आन्सर कॉमन असू शकतात. 2 क्वेश्चनचे एकच आन्सर असू शकतं. At one place you write the answer, but that should be elaborated in detail. Okay. So internal, external त्याचं डिस्क्रिप्शन लिहा. इंटरनल मधले परत 6 नॉइज टाइप्स आहेत. कारण आता बघा इथं जर तुम्ही इंटरनल मधले 6 नॉइज लिहिले इन डिटेल, कुठले नॉइज बघितलेत आपण इंटरनल मध्ये. See, I am intentionally not opening now your notes now because just we are revising the assignment questions. इंटरनल नॉइज आपण बघितलेत, कुठले कुठले बघितले. Thermal noise, short noise, low frequency, partition, and avalanche. Avalanche photodiode. Okay, or avalanche noise. आता that there you write in detail. Again, if some question is there, actually here it is not asked, I think so, because already it will be covered here. सोर्सेस ऑफ नॉइज मध्ये. पण एक्झाम मध्ये काही वेळेस शॉर्ट नोट म्हणून तुम्हाला 2 इंटरनल नॉइजचं कॉम्बिनेशन विचारू शकतात. मीन्स फॉर एक्झाम्पल द क्वेश्चन विल बी आस्क्ड लाईक दिस, एक्सप्लेन राईट अ शॉर्ट नोट ऑन द फॉलोइंग पॉईंट्स. मग 2 पॉईंट्स दिलेले असतील, थर्मल नॉइज अँड सेकंड विल बी द avalanche noise. मग दोन्ही मिळून तो क्वेश्चन जर 4 मार्काला असेल तर यू हॅव टू राईट अबाउट avalanche noise as well as you have to write about the thermal noise. That kind of question will be also asked.
Okay, so separately I have not given because already here you will cover it in detail. That is the expected. Okay, this is first question. Is there any problem? सगळ्यांना नॉईज समजले? नॉईज लिहिता येते? आन्सर लिहिता येईल याचा? Yes, ma'am. Now what is the second question? Define noise. Again here also. Explain the different types of noise present inside and outside the receiver. So this is nothing but the same answer. Explain the different sources of noise. म्हणजेच इथं परत काय लिहायचंय तुम्हाला? What are the different types of noise present inside the receiver and outside the receiver? So there is no any separate answer here. We have to write the same answer as that of explain the different sources or types of the noise. ह्या दोन्हीचा आन्सर सेम असणार आहे. ओके, आता इथे एक तिसरा येलो हायलाइटेड क्वेश्चन दिसतोय तुम्हाला. एक्सप्लेन द नॉइज इन DSBSC अँड SSBSC. दिस क्वेश्चन explain the noise in DSBSC and SSBSC. Okay, so this question answer you don't write in this assignment. This we will see after completion of the assignment or after completion of your third chapter. कारण हा जो पॉइंट आहे DSBSC मधला नॉइज आणि SSBSC मधला नॉइज, तर बेसिकली आता तुम्हाला DSBSC आणि SSBSC ही कन्सेप्ट क्लिअर नाही अजून. सो वन्स वी विल सी दिस पर्टिक्युलर पॉइंट इन थर्ड चॅप्टर, we will discuss this point and then you write answer for this particular question. DSBSC आणि SSBSC हे कुठल्या मॉड्युलेशनचे सब टाइप आहेत म्हणून सांगितलं मी तुम्हाला. In previous lecture I have told you. These are subtypes of which type of modulation? DSBSC. It is subtypes of AM. आता आपल्याला AM मध्ये बघायचं आहे DSBSC म्हणजे काय, SSBSC म्हणजे काय. DSBSC stands for double sideband suppressed carrier and SSBSC stands for single sideband suppressed carrier. So this point you don't write in this assignment. Next question. Explain the Friis formula for noise temperature. Now this Friis formula is nothing but whatever formula we have seen for the noise temperature. आता याच्यामध्ये काय लिहायचं पहिल्यांदा? First you have to write the definition of noise temperature. How we define the noise temperature? What can be the definition of noise temperature? Noise power. Noise temperature आहे इथं. Noise temperature Ratio is of output noise power to the input thermal. नाही, noise temperature बघितलं ना आपण. See, whatever you are saying, that is noise figure. Noise figure is equal to Sn of input divided by Sn of output. That is the concept of noise figure. But when we say the noise temperature, what is the formula for noise temperature? T equivalent equals to T equivalent is equal to F minus 1. T0 in bracket F minus 1. So you can write noise temperature is the equivalent temperature of the system which is representing the amount of noise present in the system. And relation between the noise temperature and noise figure is given as T equivalent is equal to T0 in bracket F minus 1, where T0 is the reference voltage given by, what is the value of reference voltage T0? 290 Kelvin. 290. Okay. And this 17 degrees. F is noise figure. त्याची व्हॅल्यू रेग्युलर घ्यायची. तो फॉर्म्युला लिहायचा, ती डेफिनेशन लिहायची. ओके, दिस इज फॉर द फोर्थ क्वेश्चन. देन नेक्स्ट इज, so this is simple. You can take in the description you can add one example also. की एखाद्या noise figure ची व्हॅल्यू घ्या and for this particular noise figure value what is the value of noise temperature, that also you can write down. Okay, just wait 1 minute. Okay, so this is about the Friis formula of noise temperature. Then the next question is explain how the noise can be calculated in different cascading amplifying stages. याच्यामध्ये काय करायचं? You have to draw the diagram for amplifier
in the cascading structure. Serial connection मधले amplifier ची diagram draw करायची. LF into RT. Okay, that is the first formula. That is about how to calculate the noise in different cascading amplifying stage. Is there any problem in this particular 4-5 questions? Those are easy. All of number of times we have discussed. Okay, voice is not audible properly to all. मगाशी ब्रेक होत होता. Now it is audible. Sagar. Yes, ma'am. Okay. So हे 4-5 क्वेश्चन आतापर्यंत डिस्कस केलेले. इट इज सिंपल वन. इज देयर एनी प्रॉब्लेम इन रायटिंग द आन्सर्स फॉर दिस क्वेश्चन्स? Number of times while teaching also I have repeated the same points. So I think you are clear with that. Yes or no? Answer काय लिहायचे समजलेत का पहिले आता 5 क्वेश्चनचे? Yes, ma'am. डिस्कस केलेले. Okay, now you answer for the next question. Okay, define signal to noise ratio and state how here it is comma actually, not full stop, and state how it can be improved in case of communication. So you have to write the definition of signal to noise ratio. So what is the definition of signal to noise ratio? Aniket is there. Aniket Katre or Katare, what is the surname? Aniket, are you there? Explain signal to noise ratio and how it can be improved. Give answer for this question. Aniket. Okay, Chaitali Shinde is there. Chaitali. Yes, ma'am. Give answer for this question. Define signal to noise ratio. What is the definition of signal to noise ratio? What is the formula? SNR is equal to? Aniket, give the answer. PS divided by PS. SNR is equal to basic equation लिहायचा आधी. Signal to noise ratio is defined as the ratio of signal power to noise power. Okay, PS divided by PN. That is basic equation. मग ते दोन्ही लिहा. Regular मध्ये SNR ratio, it is having no unit. When you convert the decibel system, its unit it is dB. Then how it can be improved in case of communication? कसं वाढवू शकतो आपण SNR रेशो एखाद्या सिस्टीमचा? What are the methods? How we can improve SNR ratio of the system? How we can increase SNR ratio? PS increase करून किंवा PN decrease करून. Okay, so there are two methods. Either you can increase the PS value or you can reduce the PN value. In these two methods, the SNR ratio can be improved. Okay, that is the answer for this particular question. Then next, define noise figure. Explain noise temperature briefly. So here, आता noise figure ची definition विचारली. So already we have seen noise figure is the parameter which is deciding performance of system. What is the equation for noise figure? Basic equation of noise figure? SNR of input upon SNR of output. SNR of input divided by SNR of output. This is basic equation, and you can write next equation also. If we consider the equivalent noise resistance in the system, noise figure is given by the formula F is equal to 1 plus R equivalent divided by RA. तो सुद्धा noise figure चा formula लिहायचा. And description also you have to write that if F value is more, means performance of the system is degraded or increased. That all the things जे आपण बघितलंय सगळं, all that points you have to write. Then explain the noise temperature. Just now we have discussed. Noise temperature is also another term which is giving the amount of noise present in the system, and it is defined as T is equal to, or T equivalent is equal to T0 in bracket F minus 1. That is the
noise temperature formula. Then this is about this question. Next, explain the internal and external noise. Already we have discussed in the previous question. तिथंच तुम्हाला सगळे इंटरनल नॉइज आणि एक्सटर्नल नॉइजचे टाइप इन डिटेल लिहायचे. इंटरनल नॉइज मध्ये सगळे टाइप्स लिहा. वॉट एव्हर वी हॅव सीन, थर्मल नॉइज, avalanche noise, then short noise, whatever the 6 types we have seen. And in external, what are the subtypes in external noise? What are subtypes in the external noise? Atmospheric and extraterrestrial. Atmospheric, extraterrestrial, and then atmospheric, extraterrestrial. Again, in that classification, it is 2 types. Extraterrestrial Cosmic and solar and cosmic. Solar and cosmic. Okay, all that points you have to write in detail. This is the question number 8. Next, derive the expression for noise figure, or what are the different steps for calculation of noise figure. This is very, very important question which is frequently asked in most of the question paper. Derive the expression for noise figure. So whatever is that lengthy derivation that we have seen, that derivation is expected in this particular answer. आधी नॉइज फिगरची डेफिनेशन लिहायची. नॉइज फिगरचा बेसिक फॉर्म्युला लिहायचा. हॅव यू गॉन थ्रू दॅट डेरिव्हेशन बाय युअर ओन? बघितलंय का तुम्ही थोडंसं स्वतः? ते अवघडे सांगितलं होतं मी, स्वतः जरा स्टडी करा म्हणून. हॅव यू सीन दॅट डेरिव्हेशन बाय युअर ओन? May not be. Okay, you are not answering means you have not seen. Okay, still now at least when you are going to write the answer in the assignment, you study that derivation. Just don't copy the steps. Try to understand the steps. Try to write it by your own so that you will understand. की आपल्याला कधी कधी नुसतं वाचताना सोपं वाटतं derivation, but when you are going to actually write down the steps by your own, you will understand where you are making mistake. तिथं काहीतरी एखादा ब्रॅकेट राहतो किंवा कुठलं तरी साइन तिथं राहतं, or RT, RA, some mistakes are there like that. So you with understanding you write down the answers for the question. So that is about this noise figure. All the steps you have to write. I think how many steps are there? 7. The steps, 7 steps are there. Calculate PS, calculate PN, calculate PSI, PNI, then calculate SNR ratio of input, PSO काढायचा, PNO. Have you done that? I had told you one step in that. Who has asked that? I think Shivani has asked, no? की आधी जर PNO चं पण डेरिव्हेशन काढलं तर काय होतं? Who has asked that question? Not Shivani. Then who has asked that? Me, madam. Ankita. Okay. So have you done that? Yes, ma'am. Is that answer same? Yes. So there is no any difference, but just whatever No. steps they have given in that standard way you can follow. If you first want to calculate the value of PNO and then calculate the answer of SNO or SNR ratio for output, that also you can do. Okay. This is the derivation for noise figure, that question. Then explain, आणि याच्यामध्ये सुद्धा डायग्राम, सगळ्या क्वेश्चन मध्ये जिथे जिथे ब्लॉक डायग्राम असतील, at that time in that answer first you draw the proper block diagram and then you start writing the theoretical answer. First block diagram should be drawn. Final exam मध्ये सुद्धा कुठलाही क्वेश्चन असेल त्याच्यामध्ये जे डायग्राम्स असतील ते डायग्राम्स आधी व्यवस्थित काढा. If your diagrams are correct, that is giving you some positive weightage for the next part. Okay, so that is this question. Next, explain the concept of noise bandwidth and noise temperature. तर ह्या बऱ्याच क्वेश्चन नॉइज टेम्परेचर रिपीट झाले बघा, कारण नॉइज टेम्परेचर असा आहे कुठला नाही, त्याच्यामध्ये जास्त नॉइज काय फक्त आणि definition. That's why in many of the terms it is combined asked noise temperature also. So in this question what is asked? Explain the concept of noise bandwidth and noise temperature. So what is the concept of noise bandwidth? Who will tell that? Noise bandwidth means what? Noise temperature हे जसं एखाद्या सिस्टीम मधलं टेम्परेचर
किंवा एखाद्या सिस्टीम मधला नॉईज रिप्रेझेंट करतो, नॉईज टेम्परेचर हा पॅरामीटर. सिमिलरली नॉईज बँडविड्थ ऑल्सो रिप्रेझेंटिंग व्हॉट? What is the concept of noise bandwidth? It is representing the range of the frequencies in which noise is more. That is called as the noise bandwidth. मी तुम्हाला दाखवले ते डायग्राम काढून. एखाद्या सिस्टीमची बँडविड्थ जर 1 हर्ट्ज ते 100 हर्ट्ज फ्रिक्वेन्सी रेंज जर 1 हर्ट्ज ते 100 हर्ट्ज असेल तर त्या सगळ्या रेंजमध्ये नॉईज प्रेझेंट असतो असं नाही. एक पर्टिक्युलर फ्रिक्वेन्सी रेंज असते जिथं नॉईजचा इम्पॅक्ट जास्त असतो. त्या फ्रिक्वेन्सी रेंजला आपण काय म्हणतो? नॉईज bandwidth. So here, what is notation for this noise bandwidth? We have solved numericals also based on this. What is notation for noise bandwidth? Del F. Symbol. Noise bandwidth del F. Okay. So we have used that in noise power calculation. Pn is equal to 4 kT into del F, or Vn is equal to square root of 4 kT del F into R. सगळ्या इक्वेशन मध्ये आपण noise bandwidth ही टर्म वापरलेली आहे. जर नॉईज बँडविड्थ जास्त असेल तर ऑब्विसली त्या सिस्टीम मधला नॉईज पण काय असतो? नॉईज इज ऑल्सो मोर. ओके, दॅट इज द कन्सेप्ट ऑफ नॉईज बँडविड्थ. आणि नॉईज टेम्परेचर ऑलरेडी वी हॅव डिस्कस 2 times. Okay, so these are the theoretical questions here. And numericals are given. 2 numericals are given in the assignment. Calculate the noise voltage at the input of PV amplifier using device that has 200 ohm equivalent noise resistance, 300 ohm input resistance, and the bandwidth of amplifier is 6 megahertz and temperature is 17 degrees. So from this, so now I will not discuss this. We have taken number of numericals, similar numericals. So from this description you have to draw the block diagram. त्याच्यावरून तुम्ही R काढा आधी, total R किती येतं, and then after that you have to use the equation Vn is equal to square root of 4 kT del F into total R. And by using that equation, we have to calculate the value of Vn. Are you able to solve this? Any difficulty? No. PV amplifier दिलेला आहे त्याची. Equivalent noise resistance दिलाय, input resistance दिलाय, त्याची addition होणार आहे दोन्हीची. That will give you R total, and then use that respective formula. Then the question number 12 is calculate the noise voltage in a circuit which has 400 ohm equivalent noise resistance. Noise resistance दिलेला आहे, bandwidth दिलेली आहे आणि temperature दिलेलं आहे. Okay, so apart from this, you just solve all the numericals whatever we have taken in the class. कारण तुम्ही काय केलेलं असणार आता ते सगळ्यांनी नोटबुक मध्ये लिहिले नसतील. Whatever the solved numericals I have taken in the during the lecture, all that numericals you write in this assignment, because in this chapter particularly numericals are important. So you write that questions in your assignment number 2. Okay, is it clear? Yes, ma'am. Any problem in the assignment question? Whatever I discussed. Okay, I don't think, because these are the simple ones. फक्त हे मी specifically सांगितलं. हा जो क्वेश्चन आहे, एक्सप्लेन द नॉइज इन DSPSC आणि SSBSC, हा आता लिहू नका. दिस पर्टिक्युलर आन्सर आय विल डिस्कस आफ्टर कम्प्लिशन ऑफ चॅप्टर नंबर 3, कारण तो पॉईंटच आता आपण घेतलेला नाही. त्या दिवशीला जस्ट लास्ट आय हॅव टेकन दॅट पर्टिक्युलर पॉईंट. सो व्हॉट इज द बिहेवियर ऑफ DSPSC सिस्टीम अँड व्हॉट इज द बिहेवियर ऑफ बेसबँड कम्युनिकेशन सिस्टीम इन प्रेझेन्स ऑफ नॉइज. त्याच्यामध्ये एक पॉईंट मी डिस्कस केला होता, फक्त तो इम्पॉर्टंट आहे समजणं. दॅट आय विल जस्ट रिपीट. सो वेअर द इफेक्ट ऑफ नॉइज विल बी मोर इन बेसबँड कम्युनिकेशन सिस्टीम or in carrier communication system? Think and tell the answer. If you consider baseband communication system and carrier communication system, in which type of system the effect of noise will be more? Baseband. Baseband. Okay, others. Okay, others, where it will be more? Carrier. Or carrier. Carrier. Okay. Other answers? Others, where the effect will be more?
आन्सर द्या सगळ्यांनी बरं का, ठराविक स्टुडंट्सच देत आहेत, अदर्स आर नॉट पार्टिसिपेटिंग. वाय इज इट सो? Where this effect will be more, in baseband or carrier? If you don't want to answer, put it in the chat box so that I will at least understand your contribution is there or not. Baseband or carrier, where the system noise effect will be more? Carrier. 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 On what basis that carrier effect किंवा noise effect carrier मध्ये जास्त असेल? Actually, in baseband communication, we are not applying any modulation method. So strength of the signal is less in case of the baseband communication system. म्हणजे आपण सांगितलंय baseband आणि carrier चा difference आपण बघितलाय पहिल्या chapter मध्ये. Without modulation, as it is जे transmit होतं, that is called as baseband communication. And with modulation, whatever is transmitted, that is called as carrier communication system. So in baseband communication system, the strength of the signal is very low. So in baseband communication system, effect of noise is more as compared with the carrier communication system. Okay, that you please make clear, those who have given the answer as carrier. नेहमी लक्षात ठेवा, बेसबँड कम्युनिकेशन मध्ये आपण कुठलंही मॉड्युलेशन यूज करत नाही, ॲज इट इज सिग्नल ट्रान्समिट करतो. त्यामुळं बेसबँड कम्युनिकेशन सिस्टीम मध्ये नॉईजचा इफेक्ट हा जास्त असतो ॲज कम्पेअर्ड विथ द मॉड्युलेटेड सिस्टीम or as compared with the carrier system. Okay, so that question or that point we will see in detail after the chapter number 3, and then you write answer for the respective question. लक्षात येते का, कॅरियर मध्ये काय कमी असतो? कारण कॅरियर मध्ये ऑलरेडी आपण काय करतोय, we increase the strength of the signal, we are doing the modulation. कॅरियर म्हणजे काय? It is by doing modulation the signal is transmitted, that is called as the carrier communication. But in the baseband communication, we are transmitting only the modulating signal or baseband signal. That's why it is more in baseband communication system. Okay, so these are the assignment questions. लक्षात आलं का, baseband मध्ये का जास्त असतो इफेक्ट? Those who have given the answer as carrier. Okay, ओंकार, अंकिता, मोरे, मीनाक्षी, is it clear? कॅरियर मध्ये मॉड्युलेशन असल्यामुळे इफेक्ट कमी असतो नॉईजचा, आणि बेसबँड मध्ये फक्त बेसबँड सिग्नल असल्यामुळे नॉईजचा इफेक्ट जास्त असतो. ओके, सो दिस इज अबाउट द असाइनमेंट क्वेश्चन्स. नाउ वी विल स्टार्ट विथ द MCQs. Okay, so you just see the questions carefully and we will discuss the answer. Okay, so first question is, one of the following types of noise becomes of great importance in high frequency. It is known as. मॅम स्क्रीन दिसत नाही. स्क्रीन दिसत नाहीये का? I will स्क्रीन शेअर करा. Just wait 1 minute. Wait 1 minute. I'm connecting. Okay, so in MCQ,
Voice is audible properly? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay. So I think it is not connected to laptop. There is some connection problem. I will just check for 2 minutes. Otherwise, we will discuss the MCQ in the next lecture and we will start with chapter number 3. Okay. Just wait. MCQ तुम्ही त्या शीट मध्ये जर बघितलं तर त्याच्यामध्ये MCQ आहेत आणि त्याचे रिस्पेक्टिव्ह सोल्युशन पण दिलेले आहेत. हॅव यू गॉन थ्रू द MCQs फॉर चॅप्टर नंबर 1? For first chapter, have you seen that MCQ whatever are there in the sheet? With solution the MCQs are given. Yes, ma'am. Okay. So just see that. I will just check. Otherwise, we will start with the chapter number 3. And in next lecture, we will discuss about the MCQs. Just wait. Okay. So till that, we will see some points related to the third chapter. Wait 1 minute. आता ह्या पर्टिक्युलर चॅप्टर मध्ये आता इथे जे आपण MCQ डिस्कस करणार आहे those are theoretical things, but along with that theoretical MCQs there will be some short numericals. For example, f ची व्हॅल्यू दिलेली असेल, you will be asked to calculate the value of noise temperature, or there may be some another parameter given and you will be asked to calculate some different parameters. Okay, so that kind of MCQs will be also asked, ज्याच्यामध्ये short calculation असेल and you have to do that calculation and write down answer for that particular question. Okay, so I am sharing my screen. You just check if it is visible or not. Screen is visible to all? Hello? Yes, ma'am. Okay, so we will discuss now one by one. So the first MCQ is one of the following types of noise becomes of great importance at high frequency. High frequency ला एका कुठल्या तरी टाइपचा नॉइज आहे which is of more importance or that is of dominant or that is with dominance. So that noise is called as. So particularly for this question I have given here answer because this is not actually point in the any specific point in the syllabus, but as a general point you have to remember की high frequency ला जो noise जास्त effective असतो that noise is called as the short noise. Short noise. So options given are short noise, random noise, impulse noise, transient time noise. So which noise is more important at the high frequencies? That is short noise. And which noise is related with the low frequency noise? That we have seen. लो फ्रिक्वेन्सीला कुठला नॉइज असतो जास्त? Flicker noise. Which noise is related to low frequency? We have seen that in internal noise types. कुठला नॉइज असतो लो फ्रिक्वेन्सीचा? Flicker Flicker noise. So that question will be also asked. At low frequency which noise is dominant? Flicker noise. आणि high frequency ला कुठला नॉइज असतो जास्त इम्पॉर्टन्स तर short noise. Okay, this is the first question. Now this question specifically you can note down because this I am giving you as a homework you can say. हे थोडंसं तुम्हाला कॅल्क्युलेशन करून बघावं लागेल. काय आहे ते आधी तुम्हाला मी समजून सांगते. You write down the question. The value of a resistor creating thermal noise is doubled. म्हणजे दोन एक्झाम्पल घ्यायचे, एकामध्ये R1 घ्यायचा रेजिस्टर, दुसऱ्यामध्ये R2 घ्यायचा. देन द व्हॅल्यू ऑफ रेजिस्टर क्रिएटिंग थर्मल नॉइज इज डबल्ड. म्हणजे समजा एकामध्ये R1 आपण 2 किलो ओहम घेतला तर R2 ची व्हॅल्यू किती होईल त्या केसमध्ये 4 किलो ओहम. अँड
द नॉईज पॉवर जनरेटेड इज देअरफॉर, म्हणजे ह्याचा अर्थ काय सिम्पली, एखाद्या सिस्टीम मधला तुम्ही नॉईज इक्विव्हॅलेंट रेझिस्टन्स जर डबल केला तर त्याचा त्याच्या नॉईज पॉवर वरती काय इफेक्ट होतो. सो इफ R1 R2 दोन रेझिस्टर घेतले आपण, इफ R2 इज ग्रेटर दॅन or R2 is 2 times of R1, then what will be the relation between PN1 and PN2? Are you getting this? क्वेश्चन समजता का काय याचा अर्थ बघा, थोडासा सेंटेन्स कॉम्प्लिकेटेड आहे. द व्हॅल्यू ऑफ रेझिस्टर क्रिएटिंग थर्मल नॉईज इज डबल्ड, द नॉईज पॉवर जनरेटेड इज देअरफॉर, म्हणजे जर मी हा रेझिस्टर वाढवला, डबल केला पहिल्यापेक्षा, तर नॉईज पॉवर हाल्फ मीन्स व्हॉट, हाफ. नॉईज पॉवर त्याची कमी होते. quadrupled means what, the चौपट होते. doubled means or it becomes 2 times, or unchanged means it remains same. So you do this exercise at home and you tell me the answer tomorrow. Question समजला का काय याचा? जर noise, what is the equation for thermal noise power? PN चं काय equation बघितलं आपण? What is the equation for PN? Pn is equal to KTDF. Del F. Pn is KT del F. But what is the equation for Vn? आता Pn मध्ये ऍक्च्युली येतो का कुठं रेझिस्टर? नाही. In which equation the resistor is coming? Vn. So Vn is equal to 4 KT del F into R. Unchanged. You just try and then you give the answer. Okay. Because Vn is also ultimately related with Vn. Current, what is the relation between P and V? P is equal to V square divided by R. So I will not discuss anything about this question. You just apply your logic and tell the answer. Tomorrow we will discuss this particular question. Question समजला ना सगळ्यांना? Okay, you can write down this question. Then the third question is very simple. Noise is option A, unwanted signal, B, an irritant, C, a source of stress, and D, it is all of above. So what is the answer for Option this? A. A option. Unwanted noise. Then second, irritant means irritating. So it is not means unwanted thing. किंवा irritate होतं ना आपल्याला एखाद्या गोष्टीने. Irritant means नकोसा वाटणारा. Then a source of stress. Stress is produced because of noise, and D is all of above. So you, in MCQ, you have to select the most appropriate answer because sometimes 2-3 answers D, may all of above. all are correct. So what is the answer? All of above. कारण आपण तशी जर डेफिनेशन बघितली क्लासमधले तर ती काय आहे? प्लेन डेफिनेशन, अनवॉन्टेड नॉइज or unwanted signal. That is the definition of noise, basic definition. पण इथं काय विचारलंय? डेफिनेशन विचारले की एक्झॅक्टली नाही. नॉईज म्हणजे काय? अनवॉन्टेड सिग्नल पाहिजे इथे ऍक्च्युली. इट इज नॉट अनवॉन्टेड नॉईज, इट इज अनवॉन्टेड सिग्नल. और इरिटंट, इरिटंट म्हणजे नकोसे असणारी गोष्ट. सोर्स ऑफ स्ट्रेस म्हणजे ह्या तिन्ही गोष्टी आहेत ना नॉईजशी रिलेटेड. दॅट्स वाय हिअर द आन्सर इज ऑल ऑफ अबव. ओके, नॉईज इज अनवॉन्टेड सिग्नल ऑल्सो, it is also irritant, it is also source of stress. So the answer is all of above, fourth answer. Then following contributes to the maximum noise. कशामुळं maximum noise produce होतो? Okay. Transport sector, industrial and construction machinery, special events, and none of above. So which one is contributing the maximum noise from this? B. ट्रान्सपोर्ट मुळे होतो Industrial and construction machinery. B option. Industrial and construction. Industrial and construction machinery. Okay, so this is the general questions asked like that, not exactly technical, but based on the application. इथे जास्त noise produce होतो, so the answer is B. Then indicate the noise whose, okay, just a minute, here is some mistake. I will just check it. Indicate the noise whose some words are missing here. So we will discuss this later. Then the next, which type of the noise is the most difficult to treat? कुठला noise सगळ्यात eliminate करायला अवघड आहे? Or it is most difficult to
treat. So noise generated in the receiver, noise generated at the transmitter, externally generated noise or internally generated noise. Which noise is difficult to treat or difficult Noise to treat? generated in the transmitter. No. B. Difficult to treat or difficult to remove. कुठला noise आहे बघा? Noise Transmitter. generated in the receiver, noise generated in the transmitter, externally generated noise and internally generated noise. C. B. Generated in the transmitter. Why? Transmitter मधला noise काय आहे difficult? See, noise generated in the receiver. रिसिव्हरचा नॉइज आपण काढू शकतो ना. हा, ट्रान्समीटरचा का काढू शकत नाही? ट्रान्समीटरचा आपण उलट सी एखादा जर सिग्नल आहे तो जर ट्रान्समिट व्हायच्या आधीच आपण त्यातला नॉइज कमी केला तर ऑब्विसली इट इज इझी. फॉर एक्झाम्पल तुम्ही इथून दुसरीकडे कुठली तरी गोष्ट पाठवताय, त्यात जर पाठवतानाच कुठली तरी चूक असेल तर ॲटलिस्ट इट इज इन द हँड ऑफ ट्रान्समीटर टू मिनिमाइज दॅट पर्टिक्युलर नॉइज. पण तो जर नॉइज रिसिव्हरला प्रोड्यूस झाला असेल म्हणजे तुम्ही इथून कुठली तरी गोष्ट कोणती तरी गोष्ट दुसऱ्या ठिकाणी पाठवताय, तिथं पाठवतानाच काय प्रॉब्लेम असेल तर दॅट इज इन युअर हँड टू करेक्ट इट. बट इफ देअर इज सम मिस्टेक इन द डिलिव्हरी ॲट द रिसिव्हर साईड, मग ते तुमच्या हातात राहतं का तो काढणं किंवा तिथला प्रॉब्लेम सॉल्व्ह करणं हे तुमच्या हातात असतं का? नाही. ॲट युअर एंड इफ प्रॉब्लेम इज देअर यू विल बी एबल टू सॉल्व्ह इट. So it is not the answer. Noise generated in the transmitter, generated in the receiver, that is also not the answer. Actually here you have to focus only on these 2 points: externally generated noise or internally generated noise. Just these 2 options are given to confuse. पण आपण 2 टाइप नॉइजचे कुठले बघितले? इंटरनल आणि एक्सटर्नल नॉइज. यातला कुठल्या टाइपचा नॉइज हा जास्त क्रिटिकल असतो? ॲट दॅट टाइम ऑल्सो आय हॅव टोल्ड external noise or internal noise is critical to handle. इंटरनल नॉइज कशामुळे प्रोड्यूस होतो? डिव्हाइस मधल्या कुठल्या तरी प्रॉपर्टीमुळे इंटरनल नॉइज प्रोड्यूस होतो. सो यू जस्ट रिमेंबर इट इज व्हेरी क्रिटिकल टू हँडल द इंटरनली जनरेटेड नॉइज इन एनी डिव्हाइस, कारण त्या डिव्हाइस मधल्या फेनॉमिनलमुळे ते नॉइज प्रोड्यूस होतं. थर्मल नॉइज असतो द्या. आता थर्मल नॉइज फॉर एक्झाम्पल, is it in your hand to change the temperature or to maintain temperature of any device constant? किंवा त्याच्यामधल्या काही इंटरनल जे पॅरामीटर्स आहेत कुठल्या डिव्हाइस मधले ते पॅरामीटर्स चेंज करणं अवघड असतं किंवा इट इज डिफिकल्ट टू हँडल दॅट पॅरामीटर्स. सो विच नॉइज इज मोर डिफिकल्ट टू हँडल? दॅट इज द इंटरनली जनरेटेड नॉइज. ओके, दिस इज आन्सर फॉर दिस. ॲक्च्युली द वे इन विच यू आर थिंकिंग दॅट इज ऑल्सो करेक्ट. रिसिव्हर मधला नॉइज आहे किंवा ट्रान्समीटर मधला नॉइज आहे, बट हिअर यू हॅव टू थिंक फ्रॉम द पर्स्पेक्टिव्ह दॅट 2 टाइप्स ऑफ नॉइज वी हॅव सीन, एक्सटर्नल अँड इंटरनल. मग ह्या 2 मधला कुठला असतो नॉइज जास्त डिफिकल्ट रिमूव्ह करण्यासाठी? दॅट इज इंटरनली जनरेटेड नॉइज. आणि इतर सुद्धा जरी तुम्ही हे 2 बघितले तरी ट्रान्समीटर मध्ये एखादा नॉइज प्रोड्यूस झाला तर ते ट्रान्समीटरच्या हातात असतं थोडंफार हाऊ टू रिड्यूस द पर्टिक्युलर नॉइज. बट इफ द नॉइज इज प्रोड्युस्ड इन द रिसिव्हर इट इज डिफिकल्ट फॉर द पर्टिक्युलर पर्सन टू रिमूव्ह द नॉइज. लक्षात येत आहे का तुम्हाला? मगाशी जे मी एक्झाम्पल सांगितलं, एखादी गोष्ट आपणच पाठवत असू तर वी आर ॲक्टिंग एज ट्रान्समीटर. आपल्याच साईडला काही कुठला प्रॉब्लेम झाला तर इट इज इन अवर हँड. फॉर एक्झाम्पल पंढरपूरवरून तुम्ही सोलापूरला काहीतरी पाठवत आहे, पंढरपूरमध्येच एखादी एरर कुठली तरी निर्माण झाली, देर इज एनी प्रॉब्लेम, इट इज इन युअर हँड्स टू मिनिमाइज दॅट प्रॉब्लेम. बट इफ देर इज सम प्रॉब्लेम ॲट सोलापूर, इज इट इन युअर हँड टू सॉल्व दॅट प्रॉब्लेम? आर यू गेटिंग? एम आय ऑडिबल? Or sometimes the connection is lost and we are not able to identify that. Are you getting what I am saying? Yes. त्यामुळे इथं कुठला आन्सर करेक्ट इज द इंटरनली जनरेटेड नॉइज. ओके, देन स्क्रीन दिसत नाही. द नॉन कंटिन्यू. परत दिसत नाही स्क्रीन? नाही दिसते ना. नाही दिसते. इट इज दिसते मॅम, दिसते. कनेक्शन इज
You just check if it is not visible. Just check your net connection. What is the non-continuous noise of irregular pulses or spikes of duration with high amplitude? ही एक specific term आहे बरं का. And that term it is called as jitter. तुम्ही जर नेटवरती सर्च केला आहे, jitter means what? That is a non-continuous type of noise of irregular pulses or spikes of duration with high amplitude. म्हणजे एक randomly amplitude काही ठिकाणी कमी जास्त होतं and it is in the form of pulses. That kind of noise it is called as the jitter noise. That is one specific term. त्याच्यामध्ये कुठलंही डिस्क्रिप्शन नाही, फक्त ही टर्म लक्षात घ्या. Jitter is a type of non-continuous noise of irregular pulses or spikes of duration with high amplitude. Pulses सगळ्यांना माहिती आहे. Pulses means on and off digital signal. त्या फॉर्मॅट मधला एक नॉइज आहे, that is called as the jitter noise. Then next question is, noise always affects the signal in a communication system at transmitter, channel, information source or destination. कुठं होतो नॉइजचा इफेक्ट जास्त? चॅनल मध्ये. Noise is affecting more in the channel. See, I am repeating it once again. Number of times I have told. कुठल्याही सिस्टीम मध्ये नॉइजचा इफेक्ट जास्त कुठल्या पार्ट वरती होतो? चॅनल वरती होतो. इट इज ट्रू. Noise effect is more in channel, but noise calculation is done at which part? आपण बरेच नॉइज कॅल्क्युलेशन बघितले, त्याच्यावरचे न्यूमरिकल सॉल्व्ह केले. कुठं नॉइज कॅल्क्युलेशन होतं? ट्रान्समीटरला, रिसिव्हरला का चॅनलला? रिसिव्हरला. रिसिव्हरला. But the effect of noise is more in channel. Okay. Then next question is, cosmic noise is caused by. Cosmic noise is caused by lightning discharge, solar eruptions, distant stars and industrial electrical discharges. What is the reason for cosmic noise? Now I will not tell the answer. You tell the answer. Cosmic noise बघितला ना आपण, कशात आहे तो? इंटरनल मध्ये का एक्सटर्नल मध्ये? एक्सटर्नल मध्ये. एक्सटर्नल मध्ये. मग एक्सटर्नल मध्ये दोन टाइप आहेत ना, एक्स्ट्रा टेरेस्ट्रियल मध्ये परत सोलर आणि कॉस्मिक. मग त्यातला कॉस्मिक कशामुळे? ऑप्शन बी, सोलर इरप्शन. Cosmic noise is caused by lightning discharge, solar eruptions, distant stars or industrial electric discharge. C na? Distant stars is the proper answer because solar eruption मुळे कुठला noise produce होतो? Solar noise produce होतो. See, if you remember whatever is that notes from that second chapter, external noise मध्ये मी दोन टाइप दाखवलेले आहेत, एक्स्ट्रा टेरेस्ट्रियल आणि ॲटमॉस्फेरिक. एक्स्ट्रा टेरेस्ट्रियल मध्ये परत दोन टाइप आहेत, सोलर आणि कॉस्मिक. इथे बघा, एक्सटर्नल नॉइज, ॲटमॉस्फेरिक, एक्स्ट्रा टेरेस्ट्रियल. एक्स्ट्रा टेरेस्ट्रियल मध्ये सोलर आणि कॉस्मिक. यातला कॉस्मिक नॉइज दिस इज प्रोड्यूस बिकॉज ऑफ सम अदर स्टार्स प्रेझेंट इन द स्पेस. आणि सोलर नॉइज जो आहे दॅट इज बिकॉज ऑफ द सोलर रेडिएशन. सो हिअर द आन्सर इज because of distant stars. So this answer C is correct. Then the next is, noise figure is defined as. So this is very simple one. Noise figure is defined as Sn of input to Sn of the output. So this fourth answer is correct. Repeatedly we have seen this equation. Then audio frequency ranges. Now you tell me what is the range of audio frequency. ऑडिओ फ्रिक्वेन्सीची रेंज किती असते मला सांगा? ऑडिओ फ्रिक्वेन्सी मीन्स 20 Hz, 20 kHz. Okay, it is nothing but acoustic frequency which can be heard by human ears, that is 20 Hz to 20 kHz. So this option C is correct answer for this. Then next is, roadways noise can be reduced by. roadवरचा noise that can be reduced by use of noise barriers, limitations of vehicle speed, alteration of roadways surface texture and all of above.
All of रोड above. वेवरचा नॉईज कसं कमी करू शकतो? सो ऑल ऑफ अबव. यू कॅन यूज नॉईज बॅरियर्स, यू कॅन लिमिट द स्पीड ऑफ द व्हेकल, अल्टरेशन ऑफ रोडवे surface texture. So by changing that surface texture also, the noise can be reduced. So the answer is all of above. Then this question, noise pollution can cause noise pollution मुळे काय होऊ शकतं? Hypertension, hearing loss, sleep disturbances, and all of above. Option D. All Okay. of above. All of 13, above. it is this particular question, all of above. And last, this is one general question, not related to our topic. Just I have added extra question. So that is allowed noise level by WHO. So WHO is one World what we Health can say Organization. institute. So that is deciding all the standards. आपल्या ज्या काही हेल्थ आहे त्याचे सगळे पॅरामीटर्स कन्सिडर करून त्यांनी काही ठराविक रेंज दिलेले आहेत. मग द अलाउड नॉईज लेवल बाय WHO इन रेसिडेन्शियल एरिया. एखाद्या ठिकाणी वस्ती असेल तर तिथं किती नॉईज अलाउड असतो, दॅट इज द answer, or that is the meaning of this question. So how much range they have given for noise level in residential area? That is 25 dB, then 50 dB, 75 dB and 100 dB. So from this 50 dB is the correct answer. So that is the allowed noise level by this WHO organization. Okay, so these are the assignment questions and MCQs from chapter number 2. Okay, you start writing the assignment, and in next lecture we will start with the chapter number 3. Okay, is it clear? Yes, ma'am. You just wait. You just wait.